Tapi sabalun ambo sambuang, ado ndak apak nan ibuk nan datang ka Musajik Mukhlisin malam kini ko, nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado, ado? Nikah lah lamo sae. Kalau ado, ba, Ustaz, buliah pulang. Ndak ambo tahan siko doh, ambo izinan pulang. Sabab ari lah jam 9 saparampek. Urang ko baru nikah. Ya kan, tadi kami di hotel, mancaliak urang naiak hotel, sudahnyo baralek. Ha, nan kecek kawan ambo ko, tibo di dalam nyo bukak baju mah, Ustaz. Iyo nyo lah sudah mamakai baju anak daro tu, tu nyo bukak lai. Ya, atu kok ka manga-manga nyo sudah tu, ndak tahu lai. Ya kan? Ha, ni. Iyo ndak ado doh. Nan baru nikah tadi pagi. Kalau nyo sabananyo sagan ka pai se awak, kaji Ustaz alun sudah. Ndak ka pai awak, awak baru nikah tadi pagi, suami lah manunggu-nunggu jo di kamar tamu. Iyo kan? Ndak ado doh, yo? Sia nan kalua beko sabalun den sudah mangaji. Iyo kan? Bialah nyo Pak RW, kito sorak-i nikah tadi pagi. Ditanyo ndak mangaku doh. Ustaz tu sudah mangaji lah, lari. Kita lanjut. Biasolah nyo ka buah. Manganyo pulang bini se ndak tu. Itu ketua ambo, itu nan manjapuik ambo. Awak samo, Buya, samo baa, samo ka mati bini. Itu nyo pai ka WC tu. Apak-apak ado se nan makan. Pak Haji Zen, ya. Mudah-mudahan capek gantinyo dapek dia. Nyo lai mudo dari ambo baru. Iyo kan? Kalau ambo lah gaek, bialah merdeko sajo. Ndak ado lai lah layu sadonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Ha, kan, ya? Ndak.